Nipiuna. Tassa Qooruaqqamik Seqqorpaluk nunatsinni tusaasaqaarput. Timersornermullu atatillugu tusaakulanngilarput. Sapaat april 24 Nuummi Quassussuup tunuaniippugut. Aput qaallorissuuvoq ullup ingerlanerani aqillulereeraluarluni. Maaniippugut Nuup illoqarfiani sisorartunut illineqarfik sisorarfissaajunnaareermat. Tassa soorunami Nuumminngaanniit ungasinnerungaatsiarpoq. Taava qatsinnerujussuulluni maani 150 meter missaani qatsissusaa. Taava portunerpaaffia cirka 270 meter missaani. Tassa taama imaappoq, Nuuk sialleraangat maani apisarpoq. Tassa assigiinngissutaat anginerpaaq tassaniippoq. Taava soorunami maani apigaangama aamma nillernerusarami. Taava aput sivisunerusumik maani atasinnaalluni. Kisianni aamma soorunami massakkut Nuup løjperisarput illoqarfiit qeqqaniippoq. Biilerpassuit akornanni inissisimavoq. Pujoratak, assigiinngitsorpassuillu inuillu pisuinnaat. Taamaammat massumap løjpe atorneqarnissaa tulluarluinnaqqissaartuuvoq. Pisortatigoortuunngitsumik sisoraaserluni oqattaasarnermi nunatsinni pissartanngorniuttoqaleraluttuarpoq. Unamminissaq kinguarteqqinneqarsinnaarpasinngilaq, aput aqillummat sialleqqiallappallu sisorarfissaajunnaassagunarluni. Men det var lidt uheldigt, at vi blev forsinket fra GM i langrend, fordi vi skulle have haft den sidste weekend, hvor det var godt, hvor der var endnu bedre vejr end i dag. Uiloq Slettemark nassuiaavoq poorskip arfininngortuutaani unammisoqartussaasimagaluartoq. Sisoraatinilli oqilaniunnermi GM Sisimiuni naammassimmat timmisartut kinguaattoormata unamminissaq kinguartinneqartariaqarsimasoq naak sapaatip akunnerata naanerani siuliani sila atoruminartorujussuugaluartoq. Quassussuup tunuani oqattaasarfissat assigiinngitsut marluupput. Meeqqat inuusuttuaqqallu arfineq-pingasunik peqataasoqartut luftgeværinik aatsaaseqartinneqarput naannerusumullu seqqortussaallutik. Inersimasut sisamaasut Qooruaqqap pimassaani kaliber 22-nik atorput piumasullu namminneq Qooruaqqatik atorsinnaallugit. Inersimasut 50 meterimut ungasissusilimmik ooqattaasartussaapput. Aallaasi ikunga sammiuaannavissapput immaqaluunniit qummut. Nalornileruit nappaassaatit. Ila. Aallaat ileriarlugu. Og geværerne, ja, geværerne skal væk. Så vi lægger geværerne på pladser, når vi ser, I kommer ind. Hvis I rammer tre, så skal I løbe to strafferunder, ikke sandt? I skal løbe fire gange. Aallaasilli umerfiisa inississulinnginneranni isumannaallisaaneq pillugu nassuiaasoqarpoq. Aallaatigiumuinnaq qummulluunniit sammitinneqartassaaq. Ooqattaasartoqassatillugu seqqortussamiit sassasinnerusoqaqqusaanngilaq. Aallaat aamma atoreeraanni inisseqqissaarneqartartussaavoq. Altså, det er jo, de store forberedelser er jo at få transporteret alt det her udstyr, som Sermersooq Kommune har fra AWG, herover og få sat det op. Unammisitsinissap piareersarnerani Uiloq Slettemark Martin Møllerimit ikiorluarneqarsimanerarpoq aammattaarli sisoqarfiit. Tassa suliffeqarfik Nuummi sisorartunut majuartaammik sisorartullu illernernik suliaqartartut assut ikiuulluarsimanerarpai. Nogle af dem, de har virkelig skudt godt, og de har skudt nogle gode samlinger, det er det, som tæller. Så jeg har store forhåbninger til, at nogle af dem, hvis de Assut meeqqat peqataanerat nuannaarutiginerarpaa, tassami timersuut soqutigineqarnerulissappat meeqqaniit aallartinnissaq pisariaqarnerarpaa. Her vi er i Grønland, så er det ikke noget problem at løbe både langrend og skiskydning samtidig. Unammisitsinermi suliap annersaa Uiloq Slettemarkip tassaanerarpaa atortunik illoqarfimmiit unammiffissamut assartuineq. Atortut apuunnerisa kingorna aamma ikkussorlugillu piareersarnerat suliassap ilarujussuaraa. Assallu qiumasuutiginerarpaa sisoqarfiit pitsaalluinnartumik illiniliorsimanerat. Meeqqat ilaasa nakersilluinnareersimanerat assut takulluarnartoqarnerarpaa. Niviarsiaqqammi ilaat 20-eriarluni seqqorami ataasiaannarluni uniorpoq. Uiloq Slettemark oqarpoq nunatsinniitilluni periarfissaalluartoq sisoraatinik oqilaniuttartuutigaluni sisoraaserluni ooqattaasartarnissaq. Taamaammat neriuppoq soqutigiinnittut periarfissaq tamanna atorluartarumaaraat. På skiverne med stor kaliber, med grov kaliber. Og så, ja, det håber jeg. Jeg håber, at vi kan, altså, at det er en årlig begivenhed. Vi har ikke kunne gøre det de sidste 2 år på grund af corona. Men fremover så regner jeg med, at vi har mindst en skiskydningskonkurrence her omme bagved hvert år. Quassussuup tunua siunissami sisorartarfissatut pilersaarutaammat sisoraaserluni ooqattaasarfissatut assut Uiloq Slettemarkip piukkunnarnerarpaa. Orninneranili aqutissagissaanissaq suliassatut pingaarutilittut tikkuarlugu. Ukiut marluk kingulliit corona pissutigalugu taamatut Nuummi unammisoqanngereersoq siunissami ikinnerpaami ukiumut ataasiarluni pisalerumaartoq neriutiginerarpaa. Aamma ooqattaasagassat sivisunerusumik ikkussisimasinnaanissaat kissaatigalugu taamaasillutik peqataarusuttut sungiusarnissamut periarfissaqarnerussammata. Tamannali iluatsissappat innuttaasut ikioqatigiinnissaat pinngitsoorsinnaannginnerarpaa. Assersuutigalugu eqqoriagassat aallaasinik sakkortuunik eqqarfigineqannginnissaat kissaatigalugu taamaasioraanni aseruinnartussaammata. 2016-imi Arctic Winter Gameseqarmat sisoraaserluni ooqattaasarnermut atortut Kommuneqarfik Sermersuup pigiligai atorneqarput. All right. GM-imi toqqarneqarpoq. Tag et nummer. Tamani tammagineqarnerpaaq. Pallungalluni ooqattaasarnissamut aamma allequtassat iliorarneqarput. Hvad siger du? Men har du, der er cirka en 1 kilometer, ikke? Namminneq piumassutsiminnik ikiuuttut ilaat aamma suliassinneqareerput. Nivikka, una suliarsi nassuiaalaarsinnaavusi, ilerivisi ilissi? Patronilersorigut. Aallaassutissai immerlugit. Qanoq atuitigissagunarpa taakkununnga? Uku meeqqat inuusuttullu atugassarivaat. Taava tallimariat kaajallassapput, sisamariat aallaassapput. Aallaaneq ataaseq tallimanik imaqarpoq. Taakku eqqoriagassaat tallimaapput. Taava ilinnut immersuissaqattaassannguatsiarpugut. Ullunaallu. Ullunaallu. Ilaanata. Suu. Ikiuutiinnarluta. Iliinna. Ja. Sisorartartutoqaq kisianni una allarluinnaq pilersoq ikiukkiartorputit, qanormita ippa? Tassa nuanneqaaq, takullugu inuusuttuararpassuit meeqqallu aammalu soorlu inersimasut kajugalugu maaniittut. Aamma sinageqigami aammalu ileqquliunnissaa matuma assut kissaatiginarluni imaattoq pikkunarami meeqqanut allanertaalluni. Uanga aamma ilaasussaagaluarama kisianni klassiskerama unnuaruna aatsaat naammassissagatta unikkama salloq. Naamik, tassa ikiutissuunga. Ja. Kan du have ben lidt mere spredt, Marika? Tassalu nakersaaneq aallartippoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu luftgeværit atugassatik piareersarpaat. Inersimasut qoortuuaqqamik seqqortussat aamma piareersaapput. Tamannalu sisoraaserluni oqattaasarluni unammisoqassatillugu tamatigut pisarpoq. Når man skyder riflerne ind, så skyder man fem skud, et magasin på en blink, og så kan man se, hvor man har samling henne, fordi at det kan godt variere i forhold til bane og i forhold til vinden, mest vinden. Ukaleq Satemark nassuiaavoq anerup sammivia apeqqutaatillugu aallaasip qinngutitaa iluarsiniarneqartartoq. Assersuutigalugu talerpianiit anorsaarpat taava assumut qinngutitaa nikisiallanneqarsinnaasartoq. Ilaatigullu aamma qullaallalaarlugu. Unamminerup aallartinnginnerani taamatut nakersaasarneq unamminerup ilagilluinnaraa Ukaleq Satemark nassuiaavoq. Det gør man altid før konkurrence, og også altid før træning. Det er ligesom en del af forberedelserne til konkurrence og træning. Nakersaaneq inersimasut nukarliunerusullu naammassigaat. Tassalu aallarnissaq kisimi utaqqisaaginnarpoq. Tassa skiskydning tassa allaanerungaatsiartarpoq aamma maattoq. Aallaasit ulorianartuugamik taamaattumik piumasaqaatit annertunerussuupput nalinginnermi langrendimi unamminerminngaanniit. Taamaattumik piumasaqaatit assigiinngitsut, sillimaniarnissat assigiinngitsut taakku ilitsersuutigerusaartarpaat, qujanartumik meeqqat luftpistoliinnarmik, luftgeværiinnarmik atortaramik qujanartumik ulorianarpoq. Kisianni aalajangersimasoqqissaartumik ilitsersuunneqartarpoq unamminerup nalaani, aallaat allamut saateqqusaanngivillugu inissittaramikku taamaattumik. Immaqa aallaat maani nassarneq ajorpaat, maaniinnartussaavoq apuuffinni, eqqaasarfinni. Taamaattumik taanna aamma illersuutaavoq meeqqanut ingammik aallarterlaanut. Tassuuna ukioq manna NSP-p illuutaata eqqaani misilillattaareerparsi. Meeqqat sungiussiartornerat qanoq ippa? Tassa nuannequtaavoq aamma allaalluinnarami ila oqilanerinaat ajugaanni ajorami aamma nakissuseq tassani ilannguteriataarami taava pissanganarluni meeqqanut aamma ila kalaallit naleqquttorujussuuvoq ila aqissiliarnerit allallu nuannarisaratsigu aavariarnerillu taamaalilluni aamma perorsaataassagami aallaasersornermut sungiussipallannissamut. Fem, fire, tre, to, en, go! Meeqqat siulliullutik aallartinneqarput. Isumannaallisaanerlu eqqarsaatigalugu aallaasit ooqattaasarfimmiiginnarput illinermi nassatarineqaratik aammalu ooqattaasarfissami ikiuuttussat piareersimallutik. Meeqqat illinertigut ingerlaarfiat 2 kilometerit missiliorlugit soraartussuseqarpoq. Taakku sisamariarlutik pallungallutik ooqattaasartussaapput. Aamma inersimasut aallaasaat ooqattaasarfimmiiginnarput. Illinertigut ingerlaarfiat meeqqat ingerlaarfianniit takinerulaarpoq. Aamma taakku sisamariarlutik ooqattaasartussaapput. Marloriarlutik pallungallutik kingulliillu marluk nikorfallutik. Aallaasip misilittarnera ajunngereersoq illinertigut ingerlarsoreerluni ooqattaasarneq imaasiallaannagassaarpasinngilaq. Ukalersitamark februarimi USA-mi inuusuttunut VM-eqataangamili ooqattaasarsimannginneq malugisinnaallugu oqarpoq. 20-eriarluni seqqornermi sisamariarluni uniorpoq. Nikorfallunili seqqornermi isiginnaartut alutorsartilluarpai. Meeqqat inuusuttuaqqallu unammineranni qatanngutigiit Marika aamma Philip Magnussen ajugaasuupput. Peqataasullu sisoraatinik oqaluniuttareerlutik allaanerusumik misigisaqarneq iluarisimaarpaat. Ajunngilaq, nuanneq misigisassaq soorlu nutaat makkua skydskydningimi imaallaat misiliilluta tamakku nuannaartorisut takusaqarlugit. Sortaa nalunarneruamita? Immaqa qummut soorlu immaqa oqikkaangami, aqikkaangami soorlu qasunarnerusarluni tamakku. Qanormi una seqqoqattaarnertaa ilinnut qanoq ippa? Ajunngilaq, kisianni soorlu qasulluni eqqissiniaataq eqqaarluni anersaarnermi uneqqaasalluni taanna akornarnerutuma. Tassa sisamariarlusi seqqoqattaarpusi. Sorleq ajornakusoornerua, sorleq ajornannginneruamita? Immaqa tullia. Qasunarneq. Qanormi siunissami misileqqikkusussinnaassaviuk? Soorunami nuanneq. Inersimasuni ilimagisaareersutut arnani Ukalersatimaaq ajugaasuuvoq, Martin Møller angutini ajugaasoq. Qanoq inissinneq aamma apeqqutaatinnagu sisoraaserluni ooqattaasarneq misigisassarsiorfittut atorneqarpoq. Tassa aqisut 20 takuakka tallimaraaginnarpunga. Imaattoq, naatsorsuutigisanni ilungersunarnipilussuuvoq, aallaasersornertaa. Aamma uanga qoortuara nalinginnaasut atorakku immaqa aamma taanna peqqutaasinnaavoq. Kisianni assut pikkunanaarpara. Tassa illinertigut ingerlaareerlusi taava suli uummatillertoq taamatut taamaasinerani ooqattaasarniarneq qanoq ippa? Siulleq ajunngilaq. Tullissagasiaq taanna ila imaat anersaartorniarneq ilikkaqqiссаagassaagamik. Tassa imaappoq ila aallariarneq siulleq, aallariarnissallu tulliit sisamat anersaartorneq aqunneqaqqissaasara. Taanna pinngippat siulleq eqikkaanni tullia paatsiveqarneq ajorpoq. Tassa takuarput siulleq arlaleriarlutit eqqorpat kisianni tulliup unioqattaarluni. Taanna aqqeqqissaaq imaat, sisorarlunga aallaraangama eqqarsaatigisarpara. Tassa siulleq ajorneq ajorpoq, soormi taava tullia ajortarpoq. Tassa uani peqqutaaginnarunarpoq anersaartorneq ila ilikkagassaaq taanna aqqeqqissaaq ila. Anersaartorneq taakkua 20 sekundit missaanni ingerlasussaq aqunneqassaaq. 2016-imi Nuummi Arctic Winter Gameseqarmat Ukalersatimaaq siullerpaamik nunatsinni unammivoq angusarissaarluni. Maannalu Nuummi unammeqataaqqinneq assut nuannaarutigineqarpaa. Det var sjovt at være med. Det var rigtig tung sne, så jeg sled lidt ude på løjpen. Men ja, fire bum, også lidt for meget. Men det var sjovt. Det er langt. Aput aqillulereermat ingerlaarfigalugu qimaarsarnartoq Ukalersatimaaq oqaluttuarpoq. Aamma 20-eriarluni seqqornermi sisamariarluni uniorneq naammagisimaanngilaa. Taamaattoq qaammatit marlungajaat seqqorsimannginnami ajorinngiinnarlugu. Sisoraaserluni ooqattaasartarneq nunatsinni atugaaavallaanngimmat taamatut Nuummi unammineq allaalluinnarnerarpaa. Meeqqat luftgeværinik ooqattaasarnerat pitsaasuunerarpaa sisoraaserluni ooqattaasartarnissamut aallarnisaataalluarmat. Quassussuup tunua siunissami sisorartarfissatut Arctic Parkimik taaguuserlugu suliarineqartussaammat pissangatigineqarpaa qanoq ikkumaarnersoq. Illinertigut aqqut ajoqeqarpallaanngimmat aqqutigiumanerarpaa. Neriupporlu ataavartumik sisoraaserluni ooqattaasartarfimmik pilersitsisoqarumaartoq. Til de formål? Altså, det er jo fladt, og hvis man kan få lov til at have det her, så er det rigtig godt. Lige i dag, så er der ikke særlig meget vind, så det er også dejligt. Så jeg håber jo virkelig, at der kan komme en skiskydningsbane i fremtiden, men så må der også være noget interesse for det, og nogen, der har lyst til at prøve det. Så det er jo en drøm, hvis det kunne lade sig gøre, at der kom en permanent bane her. Taamaasilluni pisortatigoortuunngitsumik sisoraaserluni ooqattaasarnermi nunatsinni unammersuarneq naammassivoq. Pisorlu pilersaarutaasumik kingusinnerusukkut pigaluartoq iluaasimaarneqarpoq. Sisoraaserluni oqilaniunnermi pissartanngorniunneq aappaagu Nuummi pisussaavoq. Aamma neriutigineqarpoq sisoraaserluni ooqattaasarnermi aappaagu unammisitsisoqaqqikkumaartoq.